Wait lang. Ah, video mo muna ako. Naka-video na yan, ha? Yan, sige, go. Okay lang sticker niya, mga anak. Tigisa lang muna, ha? Thank you po. Okay, okay na. Ah, kuha na isa. Thank you po. Ito, ay, nalaglag. Nalaglag ba? Sige, go, sige, go. Thank you. Mamaya, sabi. 3, 2, 1, Go. Iris! Thank you sa inyo. Gagi yan. Ito tol, tugo kayo, tigisa kayo tol. Dali mo ba, galing. Yeah. Ingat kayo. Galing na ito, Bemo. Tabler ko. Pero, 2 joints. Buwatan yung sasal. Dating ko lang din eh. Ito tol. Tara kayo dito. Ano pangalan mo tol? AJ. AJ. Ikaw tol, ano pangalan mo? Arthur po. Arthur Neri. Thank you po. Ito tol. Pangalan mo tol? Cedric. Nice to meet you tol, nice to meet you. Hi tol. Yeah, sticker tol. Yeah. Yo. Nara mo pati napakan eh. Thank you. Ito ang isa. Isa lang para mabigyan pa natin eh. Yo, ano pangalan mo? Wayne, Okay. paano ako sa'yo? Oh, sige, thank you. Isa lang para mabigyan natin lahat ng tropa. Mapopost tayo ah. Shout out! Okay, shoutout mo. Sino Shout mo? out sa mapa ko! Yeah! Sino sa shoutout mo? Tatay ko si Ota. Yeah! Pakita yung sticker natin. Oh. Yes, sir. Sa scooter mo. Kuha ang isa. Ano pangalan mo? U1 po. Yuan. Yeah. Sige, go. Please. Ikaw, gusto mo? Meron ka na ba? Wala po. Sticker. Ano pangalan mo? Priam po. Yeah. Hello. Bigyan kita yung sticker. Sige, wait lang. Bigyan ko kayo. Kuha ang isa. Ano pangalan mo? Ethan. Ethan. Nice to meet you. Ikaw, ano pangalan mo? Altea po. Althea. Kuha ka isa. Thank you po. Ano pangalan mo, Tal? Moy. Ano, Tal? Moy. Moy. Ito, Tal. Yeah, thank you. Thanks, kuya. Yeah. Hey! Idol ko. Yan o, kamusta? Sticker, idol. Kuha ka. Meron yun. Ikaw, idol. Yeah. Meron ka na? Ito sa Safe. Tingin. Yeah. Ayun. Thank you. Guys, niyayabang niya sa akin, guys, oh. Nadikit niya na raw. Anis! Thank you. Sheesh! Anis! Hindi kayo na yung pogo. Video? Eh, sobrang play oh. OG fly. Ikaw, OG cute. One, 2, 3.
Nagpa-picture sila sa akin. Gitna ako, okay lang. Nagpa-picture sila sa akin. Ganun ako kaangas. Ka na no. Ganun ako kaangas. Kinilig sila sa akin, boy. 1, 2, 3. Panis! Guwapo mo ah! Invite ka lang kamo. Idol, wait lang. Hawakan mo, idol. Ruby. Rupi. Mura na ito ba? Sponsor ko rin to eh. Wow! Paka-shisha ball! Yeah. Matay ka wala to. Pagso, katap siya. Ayun. Tumalikod. O yun, Dan! Picture ka na. Diyan tayo. Yes, eh. Thank you. Di update na rin. Yes! Idol, thank you. Thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you.